Welcome to Karbi Insights. Ladak ke ahok lapen kipachorai aphanstame kipakeng dunji adim lo lasi nang tum ladak thek ponlongji Karbi alam pen mate mina alam thepet spiritual alam the lapen ladak education alam the lapen non society long kopi si nangji lang ma kopi ke dure ke do ma lahai aphuthak si nang tum han nang than pon nang pachini pon lapen nang tum han nang mek nang panjang clip mate nang mek charing tung sita nang mek nang thum het amuni datuma phan ladak ahok alam nang paklang pon la sinali tum sitame la so me ka chipung pen job ipo anu te tum karbiang long sitame puthot paprang thekpo kasi nang tum la puson thak nang mek chipa prang ji phan la so youtube channel long sinali tum phan ason tin alam ta nang than la ladak science alam ta doji la pen non society long opisi kinang sot ma mate ka dure dolang ma la hai aphuthak nang tum phan isti pen isti klar dak pen nang pachini po kasi la bang so channel long nang tum doi thip non dam irinon aneka ve anu kang thong atung phan ameke pachari mate anu ka tokli phan nang tum sitame jakong nang spinon nelis tame on anbor ihun ko nang tum channel phan subscribe igra bi kong non nang tum notification all on iganon athe nang tum la so video mo kilang dun pa phihup ta hai kasi nang tum jong notification all on del tulote nang tum sitame chini lo nang tum lo fast tabang so video notification nang lepon nang tum lang long fit kasi nang tum non mat klem mon pa fra mon la si chigki chethan pon bong na